An Ummi Salamata qalat kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam da'a ba'da sholati subhi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini alhamdulillah saya dapat bersilaturahmi di area Pamengpeuk Banjaran, dan ibu-ibu, bapak-bapak, semakin kita meyakini bahwa apa yang kita lakukan pada pagi ini adalah jalan yang terbaik untuk kita mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Rasa takut kita hilang. Kita mencoba untuk lebih optimis dan kita berpikir positif, karena bagaimanapun kebutuhan rohani lebih penting dibandingkan kita dengan memikirkan penyakit yang belum tentu tiba ke dalam tubuh kita. Tetapi bersilaturahmi adalah sesuatu yang paling pokok. Kita berkumpul saling mendoakan, ibu bapak bertemu dengan wajah yang ceria, itu akan meningkatkan antibodi kita. Di imah wae nguluwut leuheung mun loba duit nya gitu nya, cari cing di imah cenah tong laliar nya sok teh naon, tapi kudu jelas heula ari di imah ukur ngahulang mah nambahan penyakit ya. Makanya bangun dulu sistem yang harus dibangun oleh kita semuanya. Alhamdulillah pengajian ini membludak sampai ke Balong. Matak bilih aya anu teu kenging tempat narangkel dina kenteng sapalih nya. Nah, Ustaz, apakah kita sedang mempola bahwa kita sedang membuat sesuatu yang menyimat? Tidak. Kita sedang memberikan sebuah gambaran bahwa kehidupan kita itu seperti ini. Ibu bapak rindu kan berkumpul begini pulang pengajian, kemudian aya nu jajan surabi, aya nu jajan nasi koneng, aya nu jajan cilok, aya nu kemudian jajanan-jajanan yang ada di pengajian, kita merasa bahagia, pedagang pun bahagia. Nah, ini tidak pernah terpikirkan. Kenapa? Karena salah satu yang akan meningkatkan antibodi dalam Quran adalah bagaimana kita dapat memanage secara psikologi kejiwaan kita. Saya awali dulu sebelum masuk materi. Di Quran ada 3 level agar antibodi kita meningkat. Masalah penyakit eta mah kumaha Allah we. Tapi kita harus dibangun dulu agar kekebalan tubuh kita naik, begitu kan. Dan Quran menyebutkan 1 ada yang dipengaruhi oleh kejiwaan, dan 3 penyakit yang akan mempengaruhi daya tahan tubuh menurun. Yang pertama adalah stres. Ya, stres itu adalah salah satu hal yang akan menyebabkan kekebalan tubuh kita meningkat ataupun turun drastis sekali, Bu. Satu hari kita mendapatkan ide dan pikiran kita 150.000 pikiran yang masuk ke dalam otak kita. Dan apabila yang ada di pikiran kita negatif, maka yang muncul adalah rasa takut, yang muncul adalah kecewa, yang muncul adalah dendam. Antibodi lemah, dia jadi turun, kekebalan tubuh tidak meningkat. Kenapa? Karena yang masuk adalah negatif. Tapi kalau yang masuk ke dalam pikiran kita, ide dan pikiran yang positif, maka kita jadi optimis, kita menjadi damai, kita akan menjadi bahagia. Nah, awal stres diawali karena apa yang masuk ke dalam memori kita, ke dalam otak kita, itu disebut dengan neural connecting. Apa? Inputnya lewat 3 hal. Jalmi stres teh ku sabab 3. 1, nonton anu negatif. Tontonan itu akan berpengaruh kepada kita. Coba pikir, lamun pesawat ragrag aya beritana, tapi pesawat ayeuna salamet eueuh beritana. Ya, coba kalau sehari saja itu berita pesawat-pesawat yang landingnya itu selamat, itu akan menenangkan kita. Tapi begitu aya pesawat nu ragrag gebeg, betul kan?
Kenapa? Karena berita yang kita tonton, berita yang kita dengar itu akan mempengaruhi inputnya. Apabila negatif, itu akan negatif. Engke munculna rasa sieun. Ya, rasa sieun. Berita kemarin Indonesia sudah mencapai 1 juta lebih orang yang positif COVID itu ya. Urang adanya alas ya geus tepi 1 juta. Gebeg. Nah, tapi begitu ada lagi alhamdulillah yang sembuh hampir 800.000. Rada kaubaran deui nya. Can aya obatna tapi nu cager loba. Urang teh kaubaran deui, gebeg deui berita deui yang meninggal karena Covid menambah lagi, gebeg deui padahal anu ngajuru unggal poe leuwih loba. Coba kalau seandainya Bu dina berita ngumumkeun anu ngajaruru unggal poe, da bungah ka urang. Ya. Kenapa? Karena itu berita-berita itu mempengaruhi sekali. Dan itu akan berpengaruh karena terjadi neural connecting. Bagaimana si otak kita memproduksi dari sesuatu yang kita terima. Mata lamun berita ngagetkeun ka urang, mawa ka urang antibodi jadi lemah, pareuman we sakitu. Tos pareuman tipi teh. Naon daripada nyetel berita gebeg deui nya. Engke teh jelema teh maraot lain ku panyakit gegebegan. Ya, karena bakal seperti itu. Begitu ya. Nah begitu. Jadi itu Bu. Jadi lamun rugi di beja-beja, lamun untung jarempe. Justru dina Qur'ana pa'ama binikmati rabbika fahadis. Lamun jelema keur boga nikmat beja-beja ngarah milu bungah kabehanana. Jadi we si jelema teh optimis. Tapi lamun urang loba masalah, keur urang seueur masalah, biarkan Anda selesaikan dengan Allah. Begitu. Ari keur teu untung di beja-beja abdi teu boga nanaon. Ari tempo rugi untung geranya mending ngahep-hep ustad wae teu apal. Tempo rugi ustad minta didoakeun, pangdoakeun ustad, tapi begitu menang bati jempe ustad nanyakeun ge bejakeun eueuh jalmana. Nah gitu. Jadi ada ketidakseimbangan begitu Bu. Jadi input ini harus bagus betul. Makanya kalau kita ngaji inputnya apa? Itu akan mempengaruhi kita. Jadi berita-berita ini akan mempengaruhi apa? Neuron connecting kita. Jadi otak kita akan terkoneksikan dengan input yang masuk ke otak kita. Sakali deui Ibu, kalau beritanya positif, Ibu optimis, Ibu damai, Ibu Bapak bahagia. Tapi kalau yang negatif, coba aja. Yang kedua, buku yang dibaca itu akan mempengaruhi otak kita. Bapak Ibu maca buku nu naon? Kalau yang dibaca ada awak karudet ka urang, rudet ka urang. Tetapi kalau yang dibaca adalah buku-buku yang memberikan optimis kepada kita hidup, itu akan sama. Kenapa? Bacaan, pengajian itu juga sama. Ini juga membawa otak kita berpengaruh. Lamun Ibu ngaji na di bab anu eta yang membuat orang itu apa menjadi down, ya itu down. Tapi kalau membuat kita semangat juga. Kata ke Ustaz Ucu mah gitu, ayeuna sok we Bu teu nanaon. Kenapa? Contoh, ada yang mengatakan begini, ini maaf saya sampaikan. Orang Indonesia senabara degong. Arabe jadi we sena naik wae titah 3M teu narurut. Pakai masker wajib, jaga jarak wajib, cuci tangan wajib. Ari cuci tangan mah alhamdulillah punya urang ge teh kaop ningali emer. Pokoknya teh kaop ningali emer hayang kukumah. Pokoknya mah. Tapi ternyata ada hal-hal yang wajib mereka katanya indahkan. Maaf saya sampaikan, di pikiran rakyat, di pikiran umat wajib itu ada 3. Dalam perspektif ilmu mantik, orang atau mendengar wajib ada 3. Wajib secara moralitas, wajib secara konstitusi negara, dan wajib secara apa? Syar'i. Ini yang diwajibkan itu apa? Secara syar'i, secara konstitusi, atau secara moral. Ada orang fakir miskin, Pak, kelaparan, kita wajib menyumbang untuk dia makan. Itu wajib secara moral. Kenapa? Karena kita terikat secara moralitas. Kalau orang diwajibkan sholat oleh Allah, itu wajib secara agama. Tapi orang pakai helm itu juga wajib, tetapi secara konstitusi negara. Pakai masker, jaga jarak, kemudian dia itu apa? Atau kemudian cuci tangan. Ini wajib secara apa? Merakyat itu berbeda cara berpikirnya. Rakyat berbeda cara berpikirnya. Da nu diuna pikiran urang mah lain wajib seperti sholat. Kartos beda. Coba pakai wajib pakai masker. Ini seperti sholat enggak? Wajib social distancing seperti sholat enggak? Yang ada di pikiran umat tidak. Kenapa? Ima ada wajib aturan seperti kajalan teu di helm gitu.
Ini yang saya dengar langsung. Kenapa? Karena emang kajian ilmunya seperti itu. Tong boro-boro bu anu sifatna anu dipiwarang ku jelema, dipiwarang ku Allah we loba nu teu nurut sakitu we akeuna meuni gampang. Pan salat teh wajib kan loba nu teu salat. Nya, bari eta mah urusanana ge jeung Allah lamun teu salat bakal disiksa. Ieu mah sasakan ukur kitu hungkul. Ini jadi gimana? Tidak bisa disalahkan karena pikiran manusia itu berbeda-beda. Kekeliruan dalam memahami informasi itu berefek ka dieu sok tinggal. Dan nyumutkeun social distancing mah sameter ieu teh. Sok geura. Anu ngumumkeun ulah berdekatan ge eta teh bari ngararempet. Nya, coba pakai masker nu ngumumkeun we dilaan maskerna. Jadi orang ieu teh wajib naon atuh. Akhirnya jadi seperti itu. Nggak bisa disalahkan rakyat, nggak bisa disalahkan umat karena umat dan masyarakat perlu memahami dengan jelas konsekuensinya apa. Ini yang terjadi. Tapi urang mah kieu we, ibu bapak ayeuna mah pokona mah cing yakin we sok. Ya, kita ikuti protokol kesehatan, ikuti protokol Allah. Itu yang sering saya sampaikan di mana-mana. Jadi artinya itu yang dia pahami. Kepaham sekarang? Nah begitu. Jadi inputnya yang harus sehat. Jadi apa yang kita baca berpengaruh. Kemudian yang ketiga, berteman dengan siapa, bergaul dengan siapa itu akan membuat kita stres. Kade bu, lamun ngariung jeung jami anu pikiranana mawa ka urang lemah. Tapi bertemu dengan orang-orang yang dia membawa kita semangat. Kenapa? Karena engke nu diobrolkeun pasti we nu karitu. Coba Pak, kalau ngobrol kira-kira kalau ngobrol dengan apa? Dengan pedagang yang diobrolkeun naon? Dagangan. Ngobrol jeung ahli kesehatan diobrolkeun naon? Penyakit. Ngobrol jeung ustaz diobrolkeun naon? Agama. Ngobrol jeung jami anu atau orang dengan apa? Dengan kapasitas keahliannya apa? Dia akan diobrolkan seperti itu. Maka Nabi mengatakan pandur man yukhallilu, bergaulah dengan orang-orang dan lihatlah dengan siapa. Karena cara berpikir tukar pikiran orang dengan kita itu akan mempengaruhi otak kita. Eta nu nyanak stres. Ustaz stres anu gampil bingung. Mun jami tos nyebat bingung eta teh stres. Pokoknya mah kitu we ngarah gampil simni bararingungnya poe ieu masak naon eta teh stres nya. Malahan upami numutkeun data identifikasi itu adalah bagian daripada OTG, orang yang dia itu kena virus tanpa gejala, di mana jami sok nyebatkeun bingung. Itu kan dikeluarkan oleh WHO di antara ciri orang yang kena virus kebingungan. Paning ibu-ibu unggal poe rek balanya bingung wae. Nya. Kabayang ku sim kuring lolobana ibu-ibu teh arotege kabehanana. Sabab unggal rek masak meni bingung, masak naon dinten ieu, masak naon dinten ieu, itu bingung. Itu aja dasarnya. Kenapa Ustadz atau muncul? Stres itu mempengaruhi daya tahan tubuh kita. Makanya ibu, bapak, tekanan dalam sebuah pekerjaan dan aktivitas dikurangi. Apa obat stres? Satu, move on. Ibu harus move on. Apa move on itu? Merelakan kejadian yang sudah terjadi. Kita rela aja. Kene nu atos mah atos we ngarah babari engkena naon muncul deui sumangetnya. Coba lamun diemutan wae ku urang. Kan eta teh hese move on na teh bunya. Makanya kenapa? Supaya tidak terjadi stres. Apa yang kita sudah makan udah tidak perlu dipikirkan. Pedah bieu. Begitu makan di restoran jebret bunya ye sate marangi jeung nila bakar, begitu keluar satrukna alah sia muni mahal cenah kaduhung pan geus asup nya gerak di pikiran. Jadi tungtungna kabawa ka imah pasea jeung salakina bapak cenah muni mahal-mahal jajan di dieu cenah geus di imah cenah ngagoreng tahu atuh rek tahu mah teu kudu ka restoran atuh. Tapi orang kadang begitu bu, itu jadi tekanan, dia tidak move on, yang udah aja muntos lebat ka dieu atos we tinggal kantosan we da kaluar nama sarua ya, daripada ku urang di pikiran. Nah kemudian yang kedua apa? Yang kedua kita harus pandai memaafkan dari sebuah kesalahan. Nah itu akan membuat stres berkurang ya, stres berkurang. Kalau ada orang yang kalau salah dimaafkan itu stres berkurang. Dan yang ketiga, kita harus positive thinking. Apapun masalah pasti terjadi, tetapi kita harus tenang, harus fokus. Begitu.
Bapak-bapak, ibu-ibu, itulah untuk meningkatkan antibodi kita. Kemudian yang kedua, antibodi akan lemah apabila orang sering menyimpan perasaan dan emosi yang tidak dikeluarkan. Lamun sedih Bu, keluarkan, tong disimpan, engke antibodi lemah. Lamun bunga keluarkan, tong disimpan. Lamun aya pikaserian seuri we ulah ditahan, lebarkeun isuk, isuk deui we, boting isuk aya pikaserian nya. Ya ibu atuh seuri, lebar ustad tadi atos sapali, atuh Pak nya. Engke tungtungna beban Pak dina jiwa ya, keluarkan aja. Bu, ternyata orang yang dia ketika ada masalah lalu dia menangis, itu antibodinya akan lebih kuat dibandingkan dengan dia ada masalah tadi dikeluarkan. Kenapa? Karena itu akan menyimpan sesuatu di dalam tubuhnya, dan ini diteliti oleh para ahli dan itu ada di Quran. Lungsurkeun we, malahan ternyata antiseptik yang paling tinggi itu adalah bahannya lizomin, dan itu adanya di mana? Di air mata. Karena air mata itu mengeluarkan racun dalam tubuh kita. Mata kelamun budak cerik tong sena jempe, antep budak cerik mah eta teh ngaluarkeun racun, antibodinya jadi naik. Sok kali ada anak yang lagi menangis di stop oleh kita, suruh berhenti, itu antibodinya jadi lemah. Tapi begitu anak menangis, menamatkan nangisnya, itu antibodinya jadi kuat. Biarkan Bu, kan antep, insya Allah. Mun ibu nangis kan ibu keluar racun tenan naon, daripada ibu disimpan engke tungtungnya jadi bom waktu, akhirnya apa? Seluruh penyakit ngumpul di tubuh urang. Ceurik we konanya. Lamun ayeuna lebaran can meuli baju ceurik we. Ada beban nanti daripada beban kita, kan lebih baik seperti itu. Dan saya sudah sampaikan ini, kenapa? Karena efeknya sangat luar biasa. Saya seringkali memberikan contoh, kalau ada langit yang cedem kemudian dia menangis atau turun hujan, biasanya sok caang, antibodi naik. Alhamdulillah tuhnya gitu. Kono kaluarkeun we. Kunaon mama ceurik wae, ngayang ceurik we, sok atuh teruskeun. Ya. Jawab Pak, ieu riweuh lamun bojo geus diam. Ciri ditaros tengah jawab. Kunaon mama? Dia henteu ngecep henteu di kitu teh. Rahasia kunaon pamajikan ieu? Ditanya tengah jawab. Dipasihana naon diantep. Oh iya, sudah ada sesuatu di dalam. Makanya teorinya adalah diam itu emas. Lamun bojo geus ngahulang bawa ka toko emas. Ya. Yang ketiga, awas Bu ya, yang ketiga yang menyebabkan orang itu antibodi lemah di Quran secara psikologi adalah apa? Apabila dia itu tidak pernah berkomunikasi terhadap Allah. Orang-orang yang komunikasi dengan Allah itu antibodinya beda. Orang-orang yang dia itu Bu sering komunikasi dan taat terhadap aturan agama, itu berbeda dengan orang yang tidak taat. Asli, hasil penelitian, malahan di California University meneliti, ada orang yang dia sakit berat dengan yang percaya pada Tuhan dengan yang tidak percaya pada Tuhan, itu ternyata berbeda hasil daripada diagnosanya. Bisa sampai seperti itu. Ibu-ibu Firaun terpercaya ke Allahnya, malahan ngaku pangeran. Tapi kade Firaun mah ku bojona we eleh. Tiap bayi laki-laki dibunuh artinya dia penakut, begitu aja. Aya lalaki nu babar atau lahir anak laki-laki pencit, anak laki-laki atau keluar kemudian dibunuh. Artinya Firaun itu antibodinya tidak bagus. Dia memiliki kelemahan. Kenapa? Karena dirinya menganggap Tuhan. Dia tidak percaya kepada Tuhan. Artinya apa? Firaun ini buktinya begitu Nabi Musa diapangku oleh istrinya meminta, engkau boleh bunuh laki-laki yang lain, tapi aku minta jangan membunuh anak ini. Firaun ngeluh, berarti naon? Lemah. Sehebat-hebatnya Firaun lemah. Dan Firaun dalam riwayat tidak pernah dia berjalan kemanapun kecuali di kapal oleh awal. Firaun mah kamana di abding-abding, hartina loba kasieun ya. Batak jalmi anu naon percaya ka Allah mah moal Bu, naon moal sieuna naon moal anu ngamakmurkeun masjid deh walam yakhsha ilallah, dan dia tidak takut kecuali kepada Allah. Sok tingali ayeuna jalmi anu kitu teh loba nu kasieun eta antibodinya lemah. Tungtungna kumaha? Teu kaditu ka dieu cicing we di imah, beunang we ku panyakit. Kartos eta we kuncina ti ustad mah.
mangga dibaca Qur'ana dina surat An-Nahl, dina surat Az-Zukhruf, dina surat Al-Furqan ku Allah tos dibabat sadayana, tos diterangkeun ka urang. Buktinya apa? Ibu, kalau orang tidak divaksin karena tidak wajib divaksin kan tetap antibodi harus naik kan? Ari nu divaksin sarehat, ari nu teu divaksin kumaha sarua yang sehat? Kumaha carana? Kembali kepada Quran. Quran sudah menjelaskan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang usia 60 kan tidak divaksin. Ibu hamil juga tidak divaksin, ibu menyusui tidak divaksin, orang yang autoimun tidak divaksin, jalmi anu kadu komorbid tidak divaksin, anak-anak tidak divaksin. Semua orang itu dikecualikan banyak. Lalu apa agar dia meningkat? Quran ngajelaskeun. Tah sakitu we. Ieu mengabantosan hungkul, Pak. Ya, dan tidak perlu kontroversi. Pokoknya mah amalkeun anu aya. Kartos, ibu gedah yang sehatnya. Hari itu disuntik posna supaya sehat, hari urang sarua meureun da butuhnya. Kumaha atuh bisi engke teu kaagehan vaksina tah eta we amalkeun. Bisi teu kaagehan maksudna teh. Nya. Kenapa? Karena seperti itu. Tah ieu tingali vaksin. Iya. Nah, begitu. Ini juga ini apa antibody sok tinggal punya. Kedua, di Quran ada makanan-makanan yang disebut oleh Allah itu sebagai penunjang anti ataupun kekebalan tubuh. Satu yang disebut oleh Allah di Quran surat apa? Surat Al-Waqiah, pisang. Coba, Quran surat Al-Waqiah ayat 29 Allah menyebut kalimat pisang. Artinya apa? Pisang kalau dimakan itu akan meningkatkan kekebalan tubuh. Enjing-enjing nuang cau bu. Tok, di situ percanten matak kapungkur marang kali satu acan aya vaksin polio sarang vaksin cacar vaksin naon we kapungkur nuang naon budak cau dikerok cau teh tinggali lep ka budak matak budak teh joah calalenghar naon sababna kalau dia makan pisang itu akan lebih cepat berjalan matak kumaha budak teh hese laleumpang naon da dibere cau ulah tingali monyet mah bu tingali 2 poe kerek keluar geus dibere cau matak gagalacangan. Ya, makan aja Pak pagi-pagi, lihat nggak apa-apa, itu sehat itu, bu makan itu meningkatkan begitu. Yang kedua yang disebut oleh Allah dalam Quran ada 6 buah ya. Yang kedua adalah kurma, itu dalam Quran surat Maryam. Siti Maryam disuruh oleh Allah pada saat dia hamil memakan kurma kata Allah. Terus kenapa? Karena itu antioksidan paling tinggi. Dan Siti Maryam lahirnya lancar. Kenapa? Karena beliau selalu diberikan apa oleh Allah nutrisi itu setiap hari oleh Allah. Kenapa? Makan kurma. Pengganti antioksidan yang paling tinggi adalah kelor. Ya, itu kelor juga sama kandungannya, antioksidan paling tinggi. Malahan ada sebuah riset di Amerika katanya kelor dan pisang itu akan membantu proses vaksin. Iya. Ini saya sudah bikin di pesantren saya nih. Ini racikan langsung 6 daun. Di sini sudah ada dan ini bisa membantu. Setiap hari ibu bisa. Ya, kalau saya tiap pagi pisang sama madu dikocekeun eueutkeun. Sanes promosi. Nya. Akhirnya we da penyakit mah kumaha kewe nu penting mah ikhtiar heula we ieu mah. Dan saya juga tidak menjamin apakah Ustad bakal panjang umurnya duka. Saya sangakeun we ka Allah ngan ieu mah ikhtiar hungkulnya. Dan saya juga tidak mengatakan seperti itu. Makanya kita produksi supaya apa? Supaya nang ini satu piece itu bisa untuk 2 gelas. 2 gelas seperti ini. Nah, tiap pagi. Sok coba ya. Ya, kan lah da ieu mah ikhtiar. Tena naon nya mengpeung lalajo we nya da ngahaja mah hese da ngahaja hese lah sok nu peryogi aya lah aya insyaallah siap berapa itu delima ya itu juga disebut oleh Allah. Kemudian zaitun disebut dalam Quran surat An-Nahl ya. Kemudian selain zaitun korma delima oleh Allah disebut juga anggur dalam Quran surat ataupun dalam Quran surat Al-Mu'minun Allah menyebut kalimat anggur. Anggur juga kalau dikonsumsi itu akan menguatkan liver dan ginjal.
Malahan ada yang menguatkan jantung. Kemudian buah tin, 6 buah ini kenapa oleh Allah sebut untuk menguatkan itu, membantu matak sok etamu. Lamun urang ayeuna bisi berat meuli anggur mahal, bisi berat meuli tin mahal, bisi berat meuli nu sanes mahal, karena cawu we nya murah cawu mah tingali jeung eta teh ngalancarkeun ngomong nya mata anu mun bojo hayang norostos nyarios pasian cawu we pa unggal dinten manuk ge lancar begitu Bu ya. Kemudian madu disebut oleh Allah bergandengan dengan Quran dengan kalimat syifaun. Nah begitu kan, ini membantu saja seperti itu. Dan ibu-ibu bapak-bapak mau mengikuti mau tidak itu urusan kita, tapi Allah sudah menyebut. Di luar itu ada yang disebut lagi surat Al-Baqarah. Apa? Allah menyebut wapumiha, wakisaiha, wa adasiha, wa basoliha. Oleh Allah disebut sayur mayur, mentimun, bawang bodas, bawang berem. Itu kan membantu juga, ya. Malahan ada orang yang rutin makan bawang putih, itu dia katanya enak badannya. Dan sekarang itu namanya garlic. Semua ada di Quran. Nah, bunya, bade naon deui sok ngabantos eta mah, tuangan we eta. Insyaallah nya sehat sok ibu mbak, mudah-mudahan. Masalah nanti penyakit hadir dalam tubuh kita itu urusan lain. Tapi Allah sudah menyebut, tidak mungkin Allah menyebut nama-nama makanan dan minuman ataupun apa makanan dan minuman buah ini kalau tidak ada kepentingan dari Allah. Berarti Allah sudah memberikan kemudahan bagi kita. Paham ya Bu ya? Pak? Sok insyaallah. Allah pernah nyebatkeun galinggem dina Quran? Ya? Rambutan, gedang, teu aya. Walaupun itu juga buah, tapi kenapa Allah menyebut ini? Berarti ada maksud yang berbeda dari Allah untuk menyebut buah-buahan dan tanaman yang tadi. Subhanallah, mudah-mudahan ini prolog dari saya untuk pertemuan kali ini. Silahkan ibu-ibu untuk mempraktekkan, mudah-mudahan Allah kasih kesehatan kepada kita semuanya. Ya, ayeuna urang ngabahas ciri amal diterima ku Allah. Nah begitu ya. Jadi apa syarat ataupun apa ciri amal dan tanda amal kita diterima oleh Allah? Beda Bu, syarat diterima amal Pak jeung tanda diterima amal beda. Kalau syaratnya amal ingin diterima, ini poin-poinnya. Tapi kalau ingin tahu tanda amal kita diterima oleh Allah apa? Kan urang gitu apal Bu, ieu teh amal urang teh pa ditampi teh ku Allah, da ieu teh jadi patarosan. Makanya Rasul dari Ummu Salamah berdoa pada waktu beliau sholat, setelah sholat subuh rutin berdoa begini. Camkan ini, apalin doanya. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqab. Itu berarti tidak semata-mata Nabi menyampaikan bahwa doa ini dibaca pada setiap sholat subuh untuk menunjukkan bahwa tingkat Nabi pun amal ingin diterima oleh Allah. Punya Nabi wae unggal wengi tahajud bari amalna tos yakin apa Nabi kan tos yakin dijamin ku Allah surga, tapi nah tahajud keneh nya sholat sunat jalan keneh urang manucan dijamin wae kan ya hararese. Nabi manutos dijamin wae itu sudah dia tidak pernah meninggalkan amal-amal itu. Makanya redaksi doanya bagus. Ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Nanti saya akan terangkan ciri-ciri amal diterima oleh Allah dalam konteks hadis dan ayat Quran. Masalah nanti dapat pahala dan tidak itu urusan Allah, leres. Kartos tuh diterima amal keng pahala jeung teu ke sangakeun ka Allah. Nang minimal urang kudu diterima heula amal urang. Assalamualaikum sumping ibu aya tamu, buka heula pantona seuna calik. Terus si tamu teh nyarios, abdi aya peryogi bade namut artos manawi 5 juta. Masalah dipasihan ku ibu ku bapak itu mah urusan ibu. Tapi minimal si tamu diterima heula kartos. Ngarah gampil pemahamanana. Diterima amal, masalah pahala jeung teu ke urusan Allah.
ranah kita tidak memaksa Allah atau tidak memaksa Allah agar kita mendapatkan pahala. Keun we saur guru simkuring kieu, guru saya pernah ngomong begini, kita menanam, kita nyebor, ada hama kita kasih obat, masalah tanaman itu berbuah dan kita akan panen, itu urusan Allah. Jadi enteng ka urang nanya, ibu caroge aya masalah, urang mah bakti we, keun bae da urusanana jeung Allah daripada utang itung. Cenah moal dilayanan naon, bapak ge ka abdi kieu, berarti urusanana lain jeung Allah, urusanana jeung salaki. Bapak ge sami, pedah pamajikan aya masalah, urang mah Pak tunaikeun we kewajiban da urusanana jeung Allah. Saya selalu mengajarkan itu. Entong utang itu naon sababna, bisi ka urangna teu meunang pahala, malah anu leuwih riweuh menang di mana teu ditarima amalna. Kartos sakedik tah sakitu tingali ieu Bu, tuangeun ngajangjar di dieu cai aya 3, tuangeun sakieu kusim kuring ditampi we tapi dituang teu kumaha engke we, naon sababna manya atuh sapiring kieu kudu saep nya, paling kan pikiranana kieu anu sehat mah, oh berarti ustad teh dileueut teh berarti teh kudu dibekelkeun kan kitu. Nya kan ngara enteng cara mikirna ya begitu. Nah, jadi kata kuncinya di mana? Satu, kenapa Nabi merangkai 3 doa atau 3 lapad ilman nafian? Catat oleh sadayana. Diajar lamun teu manfaat anger we pu. Lila diajar tapi tidak nafian, maka itu sama orang yang berilmu tanpa beramal itu sia-sia. Kataku Nabi diajarkan ilman nafian. Ibu bapak diajar manfaatkan heula atau diajar manfaatkan heula, jadi entong numpuk di dieu bari teu kaamalkeun. Malahan aya ajaran anu urang diajar, begitu kita udah belajar kita jadi ngewa kanu nerangkeunana, berarti tidak ada kemanfaatan dari itu. Yang kedua, warizqan thayyiban. Apa? Kita minta kepada Allah rizqan thayyiban. Rizqan thayyiban teh halalan thayyiban. Kenapa ibu? Karena barang yang haram membuat antibodi menjadi lemah, dan barang yang halal dan thayyib itu antibodi meningkat. Sakali di tisum kuring tong sirik jeung hasud ku milik batur dari rezeki masarua sakitu we. Keun bae tatangga meuli mobil keun bae da milikna jeung urang beda, nu penting mah sarua we numpak mobil. Nya da kitu sok bade naon ibu jebret ieu nya ieu tatangga meuli TV badag 50 in, urang di imah 18 in, kira-kira jerona acarana sarua teu? Nya sarua ngan beda hungkul, nu itu milikna 50 in, urang mah milikna 18 in, malahan aya TV anu sagede ieu, nu sagede mangkok, tapi tekun we lalajo, naon da sarua eusina kitu. Ya, yang beda itu adalah milikna, geuningan rezekina mah sarua nya. Sugan lamun TV 50N ngadak-ngadak memba jadi menang, anu 18 anu dapat 18 in mah eleh, nah di nu abdi mah eleh da 18 in. Cobi gerak gentos cenanya badminton Indonesia lamun 20 50 in mah menang, da di nu 18 in mah eleh, moal tiasa dari rezeki mah sami. Ya, tidak dibedakan oleh Allah. Nah makanya jangan hasud dengan milik orang lain, karena rezeki orang itu sama. Makanya Nabi berdoa warizqan thayyiban, anu mawa capek mah urang sok ngabanding-banding rezeki batur jeung urang, ta eta capek hirup sakitu we. Patung ri batur geus boga itu, ari bapa meuni kieu wae, ceuk salakina teh atuh mah da kumaha bapa teh lain teu hayang, da ikhtiar mah atos, ngan atuh da bapa teh sakieu kamampuanana. Sok kumaha dibere waktu cenah. Lamun 2 minggu teu robah tos cenah. Urang nepikeun ka dieu we. Cung salakina teh tungtung nama ini teh da bingung mikiran eta geus ditarget 2 minggu. 2 minggu teu balik ka imah. Ya, naon sababna? Karena itu. Kade Bu eta teh nu mawa capek teh eta. Nya. Ningali batur ni reuncem cenah. Katingali pa batur mah tingali pamajikan teh reuncem. Ari abdi nang ieu we hungkusna ieu ge meuni teu robah-robah. Atuh mah da bapa teh linteh hayang pangmeulikeun emas.
tapi da kemampuan anak kieu sok lamun mamah daek mah ku bapak pangnyeunkeun tina besi. Tapi eta teh da teu enteng atuh Bu. Pikiran-pikiran itu juga sering ada muncul begitu kan. Begitu ya. Jadi sakali deui tong mikiran milik batur dari rezeki masarua. Sok bisi ibu teu percanten nu beunghar jeung nu miskin asup ka restoran bareng. Tuangna sami Bu. Sami. Selina. Saya contohkan. Ada orang yang bilang, "Ustad, ieu jam abdi 250 juta pangaosna." Saur sim kuring nih kabedag meuli jam 250 juta. Dupi nu Ustad sabaraha? 100.000. Dupi nu Bapak ceng jam sabaraha ayeuna? Jam 8. Sami nu abdi ge. Sarua gini abdi jam 8 sugan anu itunya jam 8 nu abdi pedah 100.000 nya si jalumna teh eureun teu Bu. Sarua we jero namanya. Jadi bukan tidak boleh memiliki yang itu karena akan berbeda rezekinya mah sarua ngan nu beda mah milik sakitu. Yang ketiga wa amalan mutaqab. Nah, apa ciri bahwa amal kita, tanda amal kita diterima oleh Allah? Yang pertama adalah apa? Doa-doanya di saat butuh selalu dikabulkan Allah. Eta we cirina. Di mana urang aya masalah butuh ngadoa ka Allah diijabah. Oh berarti aya amal urang nu ditampi ku Allah. Kartos teh. Sok urang contohan ngarah gampil. Ada 3 orang dia itu masuk hutan dan kemudian hujan. Lalu begitu dia masuk guha, tidak disangka oleh ketiga orang itu si guha itu tertutup. Jebret nutupan. Orang ini mengatakan, tidak mungkin batu ini bisa, secara logika, tidak mungkin batu ini bergeser. Akhirnya orang yang pertama begini, bagaimana kalau kita meminta kepada Allah dengan amal yang kita lakukan? Ibu-ibu, bapak-bapak, satu orang mengatakan begini, aku punya 2 orang tua. Setiap hari aku kasih minum air susu. Setiap sebelum tidur aku kasih dia air minum susu. Dan aku peras dari susu ataupun dari sapi. Aku siapkan untuk orang tua saya. Suatu hari orang tua saya itu katanya tertidur dua-duanya. Sedangkan anak dan istri saya juga butuh susu itu. Aku tidak berani untuk memberikan kepada anak dan istri saya sebelum orang tuaku meminum susu. Lalu dia tertidur, subuh bangun, lalu aku minumkan kedua orang tuaku. Lalu dia berkata, Allahumma in kuntu, ya Allah, jika ini apa yang aku lakukan fa'atu dalika ibtigo'a wajhika paparij ana wa ma nahnu fihi minasyakrati. Kata orang ini, kalau ini amal soleh ini akan itu apa diterima olehmu ya Allah, maka bukakan batu dari pintu guha ini. Panpajarot, kemudian terbuka syai'an layastati'ul khuruj, tetapi tidak terbuka semuanya karena masih ada 2 orang. Ngageser tanya? Oh sibu ya, Pak tinggal. Ciri amal diterima ku Allah, di mana urang aya masalah doa urang dijabah. Yang kedua, ya katanya Allah, dulu ada seseorang yang aku mencintai orang itu, tetap dia tidak menerima cintaku. Saat orang itu butuh, lalu dia meminjam uang, lalu aku pinjamkan dengan jaminan dia mau bersama saya. Suatu saat aku sudah atau orang itu meminjam, lalu ternyata dia sedang berdua dengan aku. Kalaupun aku mau melakukan hubungan dengan orang itu dan dia sudah siap, daku duit meureun bunya nu tadina embung ge wayahna we jadi daek si jami mapan kitu eta teh. Akhirnya setelah dia siap, tapi si perempuan ini mengatakan, apakah kau malu dengan Allah atau tidak? Maka aku tidak halalkan kecuali engkau sudah dihalalkan oleh Allah. Lalu aku tinggalkan perempuan itu yang sudah di hadapanku. Tadina rek jinah teu jadi, padahal geus dihareupeun. Pak, mun urang teu kuat iman, beda jeung nu carita ieu. Nya, tong boro-boro hareupeun.
jauh wae ditinggal di tayangan ayeuna. Akhirnya dia berdoa, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, Allahumma in kuntu fa'altu dzalika ibtigha wajhika, panpar ataupun kata apa, palparij anna wa ma nahnu fihi minasyahrat. Kemudian panparojat syai'an, lalu si buka si batu teh Bu, muka sakedik deui tapi teu acan muka pisan, da aya hiji deui nya. Yang satu lagi dia berdoa, lalu dia mengatakan, aku dulu punya karyawan yang gajinya tidak aku beri ataupun belum aku sampaikan, lalu aku golangkan si uang ataupun gaji ini sampai menjadi sapi, ladang, dan kemudian segala kebunnya. Suatu saat dia datang menagih katanya gajinya, lalu aku sampaikan, gajimu adalah itu. Tuh ternyata gaji nangis jadi sagala. Lalu orang ini kaget, kenapa? Katanya gaji saya tadi segitu. Kemudian orang ini mengatakan, digolangkeun ku sim kuring sinata jadi ieu dan silakan engkau bawa. Makanya dia mengatakan, ya Rabbuna Allahumma in kuntu fa'altu dzalika ibtigha wajhika. Kalau ini adalah amal yang mengharapkan ridhomu, maka aku minta si batu ini bergeser. Lalu si batu ini bergeser dan terbuka. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini ciri yang pertama, kartos. Lamun urang aya masalah ngadoa ka Allah, diijabah naon kaperyogian urang, berarti amal urang ditampi ku Allah. Eta hiji Pak. Saya menyimpulkan 3 kasus itu. Pertama, berbakti kepada orang tua itu adalah amal pembuka rezeki. Yang kedua, menjaga kehormatan. Yang ketiga, amanah. Sakitu we hayang digampilkeun urusan hirup mah. Hiji cing hade jeung kolot, anu kadua jaga kehormatan, anu katilu omat cing amanah dina hirup. Eta we ente teu amanah mah tinggal Bu, jelema beunghar ge nyungsep nya teu amanah mah. Satu itu hafalin semua ya, karena kita tidak akan lama lagi akan selesai karena pengajian masa corona ya. Kemudian yang kedua, apabila orang ini banyak yang mencintai dan menghargai dirinya, ciri amal ditampi, orang-orang mencintai dan menghargai dirinya. Kenapa? Karena hidupnya penuh kejujuran. Da jalmi mah energi Bu. Lamun jelema teu laras, da ka urang deui moal raos papanggihna ge laresnya. Tapi lamun jalmi bener, da ka urang ge nyambung kana hate. Sok ibu ngariung bapak tiluan aya we nu teu sahate jeung urang, da eta teh jauh teh nyambung we. Karena tidak bisa dibohongi. Katanya dalam sebuah hadis dikatakan bahwa siapa yang dia itu ar-rahimuna yarhamuhum rahmanu, orang yang dia itu melak atau amalnya diterima, itu akan dikasih ataupun akan diberikan kasih sayang oleh orang-orang yang ada di langit dan atau yang dia di bumi. Urang mas gitu ya Bu enteng ya, tinggal we dipikanyaan, dipika resep, dihargaan, eta teh amal urang teh ditampi. Kan bae Bu, teu kudu jadi pejabat Pak, teu kudu jelema jadi naon teuing, yang penting orang menghargai kita, itu aja udah cukup gitu. Naon sababna? Karena jabatan tinggi pun, harta banyak pun, kalau orang tidak menghargai Anda, berarti banyak amal-amal yang ditolak oleh Allah. Suariji 2. Yang ketiga, ada selalu hidayah ilahi yang membimbing dia untuk beramal soleh lanjutan. Terus amal soleh teh teu eureun. Tah teh jalmi teh keur dibimbing yen loba amal nu ditarima ku Allah. Tapi aya jalmi Bu keur amal soleh eureun, jadi ngewa, berarti sedang ada amal-amal yang ditolak oleh Allah. Mata alhamdulillahnya urang sono we kana ngaosnya. Mudah-mudahan ieu teh salah sawios amal urang ditampi ku Allah. Sok ku ibu ku bapak raoskeun aslina 2 bulan teu ngaji, sampai saya kemarin ngaji di mana ya, ada ustad ieu masjid teu salapan sasih teu aya nanaon. Ngaos teu aya. Salat berjamaah dibatasi. Ayeuna nemeh ngaos deui meni asana teh ni asa meni asa sono tah eta Pak, luar biasa. 8 bulan pre ngaji. Kabayang urang 8 bulan poe ngaji, pre ngaji.
anu keur tara ngaji mah tong boro-boro 8 bulan unggah poe ge teu nanaon teu ngaji. Tapi hari anu sok biasa mah da beda atuh ieu teh. Ibu bapak bisa denger saya di di media, tapi hari penakil mah anger we. Da materi hayang naon wae ge aya Pak sok rek muka bab naon. Disingali ustad-ustad ngaberebet dina YouTube, tapi ada nilai-nilai yang lebih. Makanya anak daring itu hanya mentransfer ke pengetahuan, tapi tidak mentransfer atau tidak mentransfer karakter. Urang geda kieu teh teh apnan Bu. Dan kenapa kita tidak bisa Tidak bisa bohong dengan bertemu walaupun materinya sudah diulang-ulang tapi nikmatnya minimal aya doa. Sakitu. Yang keempat, ya, ciri amal dijawab ataupun diterima oleh Allah, amalan mutaqabbalan. Yang keempat adalah apa? Ahabul a'mal adwamuha wa in qala. Rutinkeun sok sanaos saeutik sakitu. Sodakoh mah lain kudu hayang langsung gede, nu penting rutin sakitu. Sok ibu rutin aja ngaji tong langsung jelebet 8 jam, eureun ngaji setahun. Rutin we setengah jam, 45 menit, 40 menit. Yang penting ada rutinitas yang dilakukan, tapi nikmat ka urangna. Nah, kenapa? Karena kata Rasulullah, yang dicintai oleh Allah itu amal yang rutinitas. Ningali kenceleng teh ulah ngagebeg. Lah si aya kenceleng ngaliwat atuh biasa we. Ieu mun ka urang gegebegan sigana naon, sigana rek mere era. Ari teu mere lebanya ya urang teh sieun teu meunang pahala. Tapi kan kita tidak buka diri seperti itu. Kenapa? Rutinkan. Semua rutinkan walaupun kecil. Insya Allah itu bagian dari Allah menerima amal kita. Kartos terakhir. Ya, yang terakhir. Apa? Rela dan ridho terhadap ketetapan Allah itu ciri orang yang diterima amalnya. Ini saya membaca dari tafsir dan syarah wa amalan mutaqabbalan. 5 poin ini ibu lihat dalam keseharian kita, apabila ada mudah-mudahan amal kita diterima semuanya oleh Allah. Sudah diterima oleh Allah, mudah-mudahan bernilai pahala. Doakan tiap sholat subuh, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Lihat indikasinya, apakah ada yang poin-poin yang tadi. Kalau ada harapan kita diterima amal kita oleh Allah. Bunga insya Allah tah eta we Bu enteng. Salat urang ditampi ku Allah tinggal nu 5 eta. Sedekah urang zakat urang ditampi ku Allah tinggal anu 5 eta. Lamun teu aya nu 5 eta berarti kita perbaiki ke depan. Mudah-mudahan ke depan lebih bagus dan lebih berkualitas. Bapak Ibu sakitu lah ti ustad. Teu kedah lami-lami teuing. Cekap sajam tong lami-lami teuing. Insyaallah engke urang tepang deui, engke urang bakal dipenakeun deui. Saya doakan semuanya bapak-bapak ibu-ibu sehat walafiat. Anak-anaknya soleh dan soleha. Allah mudahkan bagi kita rezeki kita, dan Allah akan memberikan keberkahan bagi keluarga kita semuanya.